ХӀинца вай таро хир ю 11-гӀа классан дешархоша хӀоттийначу синкъераман суьрте хьовса. Вай юкъера дӀадовлуш лаьтта шира гӀиллакхаш, ламасташ а карладохуш. Нохчийн синкъерам дуьненна хьалха вай дозалла дан догӀуш институт ю. Синкъерам бу хьаша веначохь я зуда ялийна меттиг хилча. Синкъерамний, ловзарний юкъахь яккхий башхаллаш ю. Ловзар массеран юкъара ду, цига мехкарий шаьш схьабогӀу, шайн гергара стаг хьалха а волуш. Ткъа синкъераме мехкарий хӀусамдас боьхий ду. Ловзар баьхна къамелаш дар, бехкаш дахар догӀуш дац, я къамелаш дан таро а яц цигахь. Ткъа синкъерамехь къамелаш дан тарлуш ду, хьамдийн пурбанца. Ловзаран низам лардеш инар хуьлу, ткъа синкъераман низам лардеш тхьамда хуьлу. Мехкарийн тхьамда цуьнан гӀоьнча ю, цо мехкаршна тӀехь Ӏуналла до, цаьрга ледарло ца ялийта, цаьрга гӀиллакх лардайта. Ловзар баккхий пондар долуш хила йиш яц, ткъа синкъерам пондарчу вацахь, дечиган пондар лакхе, мехкарш эшарш лакхе цхьа таро йолу. Масала, мехкарш ладогӀа йиш локху безамах я эскаре ваханчу тӀаьхьашкара таблоца. Со яхара шовда эца, шовда. Со яхара шовда эца, шовда дара чехка дохуш, шовда эца чу кхойдича, йижи мама сада шочуг. Шовда эца чу кхойдича, йижи мама сада шочуг. Ас тукарца йорар ю хьо, ас дегарца отар ю хьо. Схьакара е хьайда шочуг, ас дуьненах хьегор ю хьо. Схьакара е хьайда шочуг, ас дуьненах хьегор ю хьо. Малхана вай гуча дуьлли, баттана вай гуча, схьало веза сада шочуг, мамина вай гуча дуьлли. Схьало веза сада шочуг, мамина вай гуча дуьлли. Хаза басти ялийтахьа, байтӀи зезаг далийтахьа, Сабирит шо кхачийтахьа, едда хьоьга йогӀур ма ю. Сабирит шо кхачийтахьа, едда хьоьга йогӀур ма ю. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум. Мегийт ва? Маьрсин кӀерам дӀакхайкхо, мехкашна, кӀенташна шиъ тхьампар ду. Ирс ваха. Мехкарий тхьамдар буьйса новкъа а йоккхуш, ойланаш кӀентий бохуш, мехкаршка цхьа хаза эшарш лохуш, хӀунда а вай бохуш, муха ет кӀентий? Декара вахар ду. Синкъераме гулделла ду, хаза суьйре вай хьура ю, вай безамаш хоржура бу, шайна везар къастора ву, вай безамаш хоржура бу, шайна везар къастора ву. вай хьура ю, вай безамаш хоржура бу, шайна везар къастора бу, вай безамаш хоржура бу, шайна везар къастора бу. Баркалла. Юха шуьга цхьа хаттар ду, мехкарий тӀам, тхо кӀентийн ойланаш даьттачу дош тӀедахьийта билгалъяьккхинарг мила ву хаало дара. Хадишто Ӏаша. Эрсал. ТӀамда вистхила мегар дарий со, мехкарий тӀамдане? Мегар дара вистхила. Шело хьаьлча бӀаьстенга адамаш санна, малхо еттинчу арено догӀний санна, ас сатийсина цхьа йоӀ ю шуна юкъахь, сан ойла дӀаяьхьна, сан даго къастийна. Пурба ло тӀамда цу йоӀе вистхила? Пурба дона вистхила. Хьо кхета гӀорта-кх сан дешнех, мезан Ӏайг санна тӀеоьцур ду ахь хӀорш тӀе, нагахь санна хьо кхета ца гӀортахь, дуй хьуна лулахойн мустабелла берам санна хӀара дешнаш юхадахкийта. Лам санна къонах а хилча, элан санна хӀусамаш а хилча, дуй хьуна йогӀур ярий хьо? Дай чохь хьаьжкӀаш ма кӀезиг ю, ши зудхочу ма бала бу. ТӀамда вистхила мегар дарий? Мегар дара вистхила. Дерг семачу сайн кепа тӀе экха санна ког байбина со вогӀуш гирий хьуна? Экха нах къаьхкина сирсай санна хи тӀе хьаьддогӀуш со гирий хьуна, тӀамда, ахь бехк ма билла синтем бохорна хӀокху чохь йистхила. Цу говран тӀетесначу талбанах санна, хьох цхьана таро йо валларе. Вай нохчий дой тийсина сар санна, хьо саьттийтам ца валлара. Доца аьлча, бастама а хир боцу дела, деха аьлча, тарихил меттиг а йоцу дела, доцца эр ду ас. Хьо цуьнга ягӀахь йогӀал, ца ягӀахь ца йогӀал. КӀентан кхаччалц дуьйш кха а делахь, лам тӀехь жа а делахь, жа тӀехь жа у велахь, совцӀа дуьззина шурин шелигаш а делахь, йогӀар ю дацахь соьга ма дийца дакъаза ма валар. Охьадоьду дашо делира, цу чуьра тӀулгаш дашо делира, хьайн деш дахьа велира. Охьадоьду хи деший далахь, цига чуьра детий далахь, хӀара берийн ловзар хьан лелор дара? Зама хир яр вай шимма хьун яр, цу лаьмни изош лаьа мангал бетташ, шалга берам мохьтана систал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Шалга берам мохьтана систал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. лапархье, хазаниг сан хьажа. Ахь соьга ла бохуш, дан хьажа эхь хеташ, кийрара дог ловзуш. Ам, вистхила мегар дарий? Мегар дара, вистхила. Юьхьанца шега дӀакхочу некъан цо хӀаъ аьлла, дош делла, цуьнга цул тӀаьхьа дагара даг санна, цунна бахсана езина, кхечаьрга сакъоьруш Ӏаш вац хьуна, и до Ӏаш чо ма вист. Мехкарий тхьамда, ахь пурбалахь цхьа ши дош эр дара-кх аса? Лом буц юуш, шовдан хий муьлу, ша бас хазделла чехка лу санна, хьо даг хаза, хьо санна йогӀуш. Буьйсанна хӀуттуш батте йолуш, Ӏуьйранна хӀуттуш малхе йолуш, лаьлла со тховса, дохко ваьлла со. Чехка лу мичара, иза-м гонах шуьла, шанзеза мичара, иза-м бакъ йолу, биттал ца йогӀун. Бехк била суна бӀовсан лекха, бехк била суна лам санна деза. Нагахь санна хьан ницкъ кхача, хьажал хьо яьлла цу бехка. Хьан сий куралле ца воллу со тешна, делахь аьлларг эхь хета суна. Юьхьан дог коврах даций, дуьрстанца дӀасаийзо. Эр агӀор делахь а, къамел нийса хила деза стагана, нахана юкъа лела ца хууш волу стаг. Мехкарий дукха бу, бӀаьрг тогонах. Сийлахь волу тхьамда, сан ши дош аьлла, пурба ду хьуна дӀавоьду. Пурба ду хьуна, вистхила. Дика ду, хьо юьйцуш кхаьчна, дӀавеана со кхуза. Со схьакхаьччул тӀаьхьа, шозза лаьттина шовда санна, кхузза лаьттина деши санна, шаккхойсина эппаз санна, дог цӀена йоккхуьллу, Дала дукха йойла. Тхьамда, вистхила пурба ло яра? Вистхила пурба ло. Аса йоккху цхьаъ ю сан даго къастийна, сан синтем байина, сан лайнаш хазийна. Цхьа гӀан дукха хилла, гуш, бус-бус гуш хилла дийца. Хьаьжча делча, доху лайн хӀокхуш, сийсаз сатош гӀан дийца. Тур болчу цу барзо, сирсай шена а Ӏуш, сийсара са болуш гӀан дийца цо. Суьйре хаза ю тхо долчохь, суьйре хаза ю тхо долчохь, иштта хаза ду тхо долчохь, хьалхе ван везаш хилла. Иштта хаза ду тхо долчохь, хьалхе ван везаш хилла. Суьйре кхинчу мамега, суьйре кхинчу мамега, хаза кхинчу мамега, со дегӀ яйта. боху, хьоьга-м ца йогӀу ма боху. Айхьа йигийла хаийта, хьайга йогӀийла хаийта, айхьа йигийла хаийта, хьайга йогӀийла хаийта. Ирс хила, баркалла. КӀентий, воккха стаг боларе Ӏаш, хӀусамда хьалавахь, хӀун дара те? Дика ду, бахьа хир ду. Ирс хила, вахав. ХӀусамда, мехкан тхьамда, серна тхьам хидош. ХӀара кӀентий йогӀураш ирс йолуш, араваьлла ву, оршам хаза, яькъаш чу лаьтташ. Беттанаш вашу, цига кхочийла хьецар. Даггара баркалла ду шуна, вай хӀара леррина хан яккхар. Эн-декъ нехан оха тхай цӀахь дуьтур ду. Далла сезалам доцуш, иман шорта а лаьцна шу хӀусамашкахь. Шу оьзда а карий, гӀиллакхе а карий, тхойна дӀагӀур ду. ГӀовт кӀентий Ӏалаш. Кхидолчу бахьанехь аш шира ма балийта. ДӀахьа кхоккхе диллина хьаьж, дӀахьа кхоккхе диллина хьаьж баша, белхаш синкъерамаш бухтал аьттар. Ца догӀуш шу хьелахь дицдалчу ду, тӀаьхьа дакъа цицаш дина волуш ду. Шен зуда йолуш верг уьш бешаш чохь малой ца оьшу ялуш. Даздаллал ю массарал сийлахь, иза йохчохь дахар хир дац ирсе. Мехкан хьешан гӀуллакх ма де шийла, халкъан дуьхьа яккха а мила хаирхо. Ша схьадаьлла шантар хӀинца а йина, хьадда тода къаьмнийн сирла шовда, тулгаш юккъахь шен хӀу кхача дина, аьнна дер ду дан ца кхеташ хьорда. Леррина мероприятие дӀаяхьара вай, школа юкъара мероприятие яра, Астина, Гайтамирова Меди, Иман Муркаева, Висама Тайсумова, со яра хьуна векалина. Иштта дӀаяьхьна тахана мероприятие. Суна даггара баркалла ала луур дара хьовса шайн хан яйна баьхкина берашна, дешархошна, Астина 11-гӀа класс дешархошна шайн оцу кӀезиг йолу хан йойуш хӀокхара вайна и мероприятие дӀакхоьхьуш дакъалацар. Дела реза хуьлда массарна. Дела реза хуьлда, Участники, сейчас. цаьрца кхайкхина ненан метте аьлла 25 апрель ду. Вай таханлера мероприяти цунна лерина дӀаяьхьна. Ненан мотт, дахар хазна аьлла дӀатоьхна дешнаш ду вай, кхузахь дӀадиттина дуккха хаза дешнаш ду вай. ТӀаккха цу ненан маттана юккъе догӀуш массо а хӀума ду, гӀиллакх ду, дуьйцуш болу мотт цӀена бийцар. И массо а хӀума цунах хьадаьлла ду. А тахана хьоьжуш Ӏаш ю со хӀокху чохь, тӀехьа а хевшина, вовшийн лерам бац. ТӀаккха и муха хир ду и? Ненан мотт буьйцуш берг ненан мотт болуш, вовшийн цхьа а кепара лерам боцуш. Ненан мотт иза уггаре деза праздник эр ду-кх вай, мероприяти хила дӀахӀоьттина хила езаш ю тахана. ХӀунда аьлча вайна цӀена бийца хаа безаш бу ненан мотт. Цигара хьадогӀуш ду массо а хӀума, ненера гӀиллакх хьадогӀу, мотт цӀена бийцар ду, собар, тешам, массо а хӀума хьадогӀуш ду ненера. Цхьана хенахь, хьалхалерчу заман чохь ненан мотт цӀена буьйцуш болу нах лохуш хилла, говза буьйцуш болу. Ткъа уьш хӀунда лохуш хилла? Дов дӀадерзо, дов, уггаре даьлла долу дов, Дала ма оьшуьйтийла вайна уьш тахана. Уьш балош хилла, цара хаза оьзда буьйцуш хилла мотт. ТӀаккха тахана вай кегийрхошна юкъахь эр ду-кх вай, и нохчийн мотт вай буьйцучу хенахь дуккха а гӀалаташ нисло-кх, шуна юкъахь нисло ца боху ас. Дадо, мамо бохуш, аш шаьш-шаьш замечать дой? А? И мотт цӀена бийца безаш бу. Тахана хӀинца вай кхин даккхалур дац, хӀокху чохь баьхкина нах а бу, вайн хьоьжуш Ӏаш а бу, шуна Дела реза хуьлийла аша дакъалацар. Шу хьехархошна, шоьца кечам бан, царна а Дела реза хуьлийла. И ду-кх сан шуьга. Вай ма-аллара, уггар сиха хан чохь, балха тӀехь занятый долчу хенахь хилла дуй хаьа вайн, но мероприяти чӀогӀа дика дӀаелли. Дела реза хуьлийла 11-й классан, особенно олу ас, уьш хӀинца дӀагӀур болуш бу, это ихнее последнее мероприятие. Дела реза хуьлийла. Иштта восьмой класс, четвёртый класс.